Já, við erum hjartalega velkomin í Plorin Place. Nú í síðasta þetti að þá enduðum við á tælutnum þar sem hann var að koma heim og að var aðeins byrja að hitin kolonum. Þannig að ætli við byrjum ekki bara þar. Sjáum hvað gerist. Hann bara að koma heim núna. What's up, anybody home? Einhver heima, mjög grunar að kettingin sé heima. Jep. Oh, and pour us a couple of glasses of champagne from the fridge. I'll be out in a minute. Smá bubli. Á ná, við bubli. Það vita allir hvert þetta leiðir. Hann kannski slipar smá lið í drikkin. Há verður þetta allt mjög basic djók. Hann alltaf hann gengir vel í glösin. Og svo bara tekur hann á henni. Sam is holed up in the bedroom. Hvað er að frétta? Get ekki sett það. Svo tónlist. Kannski dilla sér hans. Ég grunar að sé eitthvað sjó að fara að koma í gang frá konunni. Maður veit samt aldrei sko hvað. Það er ekkert meira sem getur bjart úr glösin hérna. Þannig að, og það er ekkert sem getur gert hérna. Við höfum búin að setjast. Tyler, did you get the oven going and pour the champagne? Já, við kveikja ofninum. Auðvitað. Búm, komi tími fyrir sexy time. Hello, Detective Miles. Do you know what day it is today? Mitt. We already had Christmas, so 4th of July? No, that's summer. No, you got me. Spellery. Okay, babe. It's been exactly 2 years since I met the woman of my dreams. You want to put some music on? I feel like dancing. Einmitt. Half hour show. Tónlist. On. Það lítur að vera eitthvað gott. Auðvitað. Nú hljóttu að hafa eitthvað gott sequence hérna. Nei. Jöfullin þetta. Æjæjæ. Yes. Smá rytmi í þetta. Kallinn er hann slunginn í þessu. Þetta er easy. Þetta er þetta sem ég á henni gert. Nei. He stepped on my foot. Ein villa. Nei. Þetta er að taka smá tíma. Watch it, Tyler. You stepped on my foot. Trúi þess ekki.
hlýtur þetta að vera búið. Ef hann skorar ekki þetta, þá verður brjálaður. Hanna auðvitað. Þetta er ekki flókið. Ég væri alveg til í að kæmi svona smá sko kynlífsatriði það sem að maður þyrfti að vera að hamast í joystickunum þegar það væri eitthvað að gerast. Tyler gave me a full report on what happened at Nazer and Jones. Ah, ja. He emphasized that one of the employees was behaving strangely. A guy named Lucas Kane. Þau eru komin á hælan á hann. I just needed to put them all together to find our nerd. On my desk lay all the information from Nazer and Jones. On Tyler's desk, the clues from the restaurant. The identity of the killer was here somewhere. Hello. Þannig að við höfum að skoða sönnugögnin, hún var með sönnugögn á borðinu sínu og svo sagði hann að veri byrju, hann var eitthvað varandi fingraför sko skoða með dagins employees at Nacer and Jones. We have the name, address and photo of everyone who works at the bank. Hey, here's Kane's file. Is he our man? Já, leggjum þetta á minnið. Ok. Skoðum hérna bútin aðeins. Ég veit ekkert hvað þessi að fara að fá út úr honum. Torn piece of stock list paper that the killer used as a bookmark. Reynum að linka þetta við eitthvað. No, no connection between those two elements. Nei, okay. Það er ekki síminn. Það er bara að svara honum. Sjá. Hvað er þetta síðan? Valenti. Hi, Carly. It's Garrett. I called to tell you that I sent you the results of the testing we did on the prints on that pan. They should already be in your email. Perfect. Thanks, Garrett. I'll take a look right away. The taxi company should have sent you a list of taxi destinations from the same street as the diner the night of the murder. It should be on the fax in your office. Þetta er allt að tengja saman við tókum alltaf taxa. Bye, Carla. Hörðu vorum að sleppa. En ja. Sko. Skoðum aðeins fingraförin hérna. The killer's prints found on the murder weapon. Við hljótum að geta tengt þetta við fingraförin sem er í tölvunni. Tóku við fingraför af aðal kallinum. Má sjá, examinum dans. Já, við erum með þau nefnilega. No doubt about it, the prints from the restaurant and the pen come from the same person. Linku þetta saman. Got my first link. I'll need another in order to establish proof that Kane is our man. Þá er bara að sjá taxin hafi farið í íbúðina. Við hljótum að gera það bara með þessari skýrslu hérna. The list of taxi destinations on the night of the murder. If the killer left the scene in a taxi, his address might be here. Við gerðum það, þannig að það er hún er eitthvað þreytt. Það erum bara komin í heim, held ég sko. Það er eitthvað fleira í tölvunni, við hljótum að geta flett upp sko adressunni hjá Lukas og tengt þetta saman. Doesn't work. Hvar getur fengið adressu? Hi, Carla.
I saw the light was on, so I thought I'd, come in and say hello. Nice to see you, Martin. It's calmer here at night. It helps me think a little clearer. Carla, this has been bothering me for a while. I need to talk to you. You see, I saw the killer from the restaurant. He saved a kid who was drowning in Central Park. The kid would have died without him. I was there when it happened. And it's stupid, but I just couldn't bring myself to arrest him after that. I just figured he'd earned a break. I'm really sorry. Oh, don't feel too bad about it, Martin. I might have done the same thing in your place. Well, I'll be around for at least another hour. Damn reports to type up. Come and see me if you need some company. Catch you later, Martin. Já, það var náttúrulega atriði í hvað við erum með að þriða þetta það sem við björguðum þessum krakka og það í rauninni sko hún búin að leggja þetta minni þannig að það og það í rauninni, já, sá lögreglumaðurinn Lukas og í rauninni sko leiði hann að sleppa því hann hafði bjargað krakkanum. Oh, no link between these clues. Sko, hvar komist við í heimilisfangið hjá kennaranum? Mögulega þarna, kannski í bókinni, má ég sjá. The Shakespeare book found at the suspect's table in the diner. Bittu. Sko. Nei, sko, hvað? Ég veit ekki alveg hvort að þetta maður að memora sett það. Þegar þá held ég sko að hún gleymi. Þá gleymur hún held ég sko. Má sjá, já. En núna er hún í rauninni búin að gleyma. Þetta er örugglega adressinnar ekki. The list of calls made from the telephone at the restaurant on the night of the murder. The killer might have made one of these calls. Já, ok. These things don't add up to sko, proof. Ég var að reyna að tengja adressina. Það er hún bara búin núna. That's the end of my story. I thought I was tougher than I really was. Já. All those years in the place. All those murders. Herðum. All that constant violence finally wore me out. Þá voru bara að prófa þetta aftur. Fell þetta að sé allir svona þreyttir alltaf, það er ekkert hægt að ná ekkert að vinna, sko. Sko, það meina, fyrringarförin Memorize og svo fyrir við töluna og sko þetta er símanúmerin eða ekki. The list of calls made from the telephone at the restaurant on the night of the murder. The killer might have made one of these calls. Sko, við verðum eiginlega bara að fara að koma henni heim, sko, því hún er alltaf alveg gjörsamlega búin á því. Sko, hvað, hverju getur hún ekki farið í tölvuna? Ja, hérðu. Sko, maður smyndina hérna. A composite photo of the killer. Það er no, já, ok, alltaf no þeir linka og það er ekki rétt að þá minkar hjá henni held ég að það verður stressaði sko. Já, ok, tjók, ég er náttúrulega á borðinu hjá helvitis tælutin. Detective Valenti. Hi, Carla, it's Garrett. And it had never come up. I called to tell you that I sent you the results of the testing we did on the prints on that pen. They should already be in your email. Perfect. Thanks, Garrett. I'll take a look right away. The taxi company should have sent you a list of taxi destinations from the same street as the diner. Thanks. Bye, Garrett. Bye, Carla. And had not long enough, score. Okay.
Núna getum við allavega að fara þá núna og skoða fingraförin. Memorize. Svo fyrir við og linkum það við fingraförin sem komu í pósti. Linkum þetta bara. No doubt about it, the prints from the restaurant and the pen come from the same person. Já, okkur, við fáum aðeins meir orku á því að linka rétt. Og ætlum við fáum ekki missum síðan orku á því að linka vitlaust. Þannig að við verum bara að gera þetta vel, sko hvað. Sko hvað er þetta hérna? Já, ok. Kannski fáum einhverja smá orku að þessu. Á, ég þarf að gera rétt átt. Búm, búm. Að sjá, niður. Þrír, fjórir, og svo til hliðar ekki, einn, tveir, þrír, nei, ok, þá gerum við einn, tveir, þrír, fjórir, og svo til hliðar, einn, tveir, þrír, en það er aldrei sem þriðja. Hérðum, raunum þetta eins og enn. Einn, tveir, þrír, fjórir. Einn, tveir, þrír. Það er kannski bara, er ekki hægt að ná þessum þriðja. Ég, að sjá, einn, tveir, þrír, fjórir. Einn, tveir, þrír. Nei, hættu. Spáum ekki mér þessu. Leggjum þetta bara niður. Nei, þá missu orku. Sko, núna eiginlega verðum við bara að fara með hérna heim, af því að... Come in! Oh, hi, Carla. I saw the light was on, so I thought I'd, come in and say hello. Nice to see you, Martin. It's calmer here at night. It helps me think a little clearer. Carla, this has been bothering me for a while. I need to talk to you. You see, I saw the killer from the restaurant. He saved a kid who was drowning in Central Park. The kid would have died without him. I was there when it happened. That's stupid, but I just couldn't bring myself to arrest him after that. I just figured he'd earned a break. I'm really sorry. Oh, don't feel too bad about it, Martin. I might have done the same thing in your place. I'll be around for at least another hour. Damn reports to type up. Come and see me if you need some company. Catch you later, Martin. Herðum, ég segi að við förum bara og spjöllum við hann núna af því ég held að við séum ekki með neitt fleira hérna sem við getum linkað. Sko, við erum með fingraför. Við erum svo með adressur. Sjá hvað. Sko ég, ok, við getum tekið þetta upp. Ég veit ekki alveg hvað. Ég veit sem gert við þetta. Ég getur náttúrulega kannski farið að bora þetta saman hérna við myndina. En myndi er náttúrulega svo léleg sem við bjökum til að það er bara eiginlega ekki tægt að þetta gera við þetta. Þannig ég við höfum bara að setja hann aftur í bunkan. Spurning hvað sé hérna. The list of employees at Nacer and Jones. We have the name, address and photo of everyone who works at the Hey, here's Kane's file.
Is he our man? Þannig að við memora sem bara þetta núna og förum svo í skannan og linkum og það að sjá adressin hana. I've seen this address before. Of course. The night of the murder, someone took a taxi to Kane's house. Þetta er bara komið. No reasonable doubt. Lucas Kane is the restaurant killer. I've got to tell Tyler right away. Nú er bara að fara að handtaka kallinn. Hringi hann, hringi mig. Tylerinn 1, 2 og bingo. Sjá hvað Tylerinn segir við þessu. Hann er náttúrulega í miður snútsi. Næ, er ekki hægt að svara þessu. Hann lætur hann bara vera. Hæ, ekki. Ákalli kemur, þá voru bara svaraði. Hvar er helviti síminn hans hérna? Hello? Allt svona 80s íbúðinn hans. Síminn líka. Bara í 80s fötum og með 80s síma. Nein. Sjensinn. I won't be long, babe. Just sip some champagne and I'll be right back before you know it. Sorry, Sam, but this is really important. What about me? I'm not important? Þú tæna hann alltaf með smekkfullan mítir. Það er engin hætt á að ég hef aldrei lentið með Tylerinn að hann. The police are closing in on me. They'll be back, and next time they'll take me in. Agatha was my last chance. She's the only one who seems to understand what's happening to me. I just hope this time she'll give me some answers. Þetta er creepy hús. Ég vil að fíla ekki að vera einna. Ég held að sé eitthvað við björum að fara að gerast núna. Ég bara eiginlega veit það. Agatha? Agatha, it's Lucas. Þetta er eitthvað svona hryllingsdæmi færi. Someone just went out the window. Sir, I need to get your name before I can record your message. Sir, the police cruiser will be there in just a few minutes. Can you hear me, sir? Wow. Agatha. Nú fer að hitni kolonum. Lögreglan leiðinni. Herðu, drullum grút. Ég held að sé. Fatta hann í stöðunina. Kom okkur. Spurning hvort það sé eitthvað í íbúðinni sem að ættum að vera að taka með okkur. Já, það er hérna. Það er hérna einhverstaðar helvítis. Hann er allavega hana. Smá bónus. Það er ekki tér. Kannski eitthvað einn inn í skáp. Kíkjum. Cupboard is locked. Vestur, ok. Þetta er pínustur að þetta er ekkert, hann er ekkert að ruslast niður mítarinn, en ég er allavega þetta gæti alveg gengið hraðar hjá mér. Þannig að sko nei, herrið, hann var eitthvað. Must be at least a century or two old. Okay. Ja. Hætta pæli í því, maður. Skoða eitthvað helviti spaðkar. Okay. Það hinga út. Það ekkert hérna. Þannig að sko, mögulega hér. Já. Sort of African totem. Lögreglan að fara að koma og börsta okkur í skotin. Herðu, hvort þau að taka fuglaherbyggið eða eldhúsið?
Ég segi fuglaherbergið. En ef það er ekkert hérna á þá held ég að við þurfum bara aftur öll okkur. Það er skúfa. Nei, byrju, það var að klata. Spili. Já, ok. Þannig að það er sem sagt gætum þetta að gera þetta aftur af því að þetta er lykillinn sem er að skápnum hennar. Þannig að ég held að þeir séu að bara að handa okkur sko. Mögulega getum við bara farið inn í skápinn og í sjá hvað er skápurinn hennar. Nei, byrju, er þetta fél okkur bara inn á baði. Hörðum, ok. Allá hana, förum bara beint hérna í skúfurnar sem eru hérna. Sort of African totem. Skoða þetta fyrst. Já, auðvitað, hann var inn í fuglaherbygginu. Ok, drífa sig. En hérna. Og beint í skúfurnar. Það er ekki hérna. Tekum efri skúfu. Ekkert. Neðri skúfa. Það er lykillinn. There's a key in the seat back. Ég held að þetta hljóta að vera skápurinn hann, ég bara skil ekki af hverju við náðum ekki að opna sko. Hætt að skoða eitthvað helviti strassnaður. Já, ok, fyrir. Það er opna. Ok. Og opna. Ná hlýtur helviti fuglinn að fljú út. Náði í blaðið. Og þarna. Newspaper article from 1928. Okay. I would Agatha want me to see this. Hvað hann bara sko getum sko eldhúsi líka. Höfum við ekki tími í það? Jó, ég held við tími að sko eldhúsið. Tökum bara rétt smá túr eldhúsið. Nothing in particular. Nei, ok, ekki þarna. An old wood stove. Veitu, það var nýfur þarna. Hanna. Ok, nú erum við drull okkur. Drulla sér. Sko, hvað, hverju. Við komumst ekki út. Það, við verðum það bara. Þetta ekki bara farlega okkur hérna. Það er ekkert meira hérna.
þeir, ok, ég kannski ná bara að fela okkur það fyrir þeim, þegar þeir koma náttúrulega bara hérna inn núna. Police, don't move! Nei, einmitt, þá erum við bara þar, hvað? Hörðum, ok, loka tilurinn. Við gerum þetta ekki á hann. She's dead. They killed her. She was the only one who could help me, the only one who knew. Já. Við vorum búin að gera þetta. Maybe she left me something. The answer could be here somewhere. Já, ok, við höfum að fara út um gluggann bara eftir. What brings you here, young man? Herðu, það eru bara drull okkur, ná í þetta eru rosalega gott kontról. Þetta þannig að ná í lykilinn, ná í blaðbútinn og svo bara út um gluggann. Ég held að þessi bara, það er bara eina sem við þurfum að gera. There's a key in the seed bag. Já, ok. Loka skúfunni, svo bara beint í fuglabúrið. Það eru blaðbútur. There's a piece of paper in this cage. Og hann bara opnum við. Spurning með hennan hnífarna, hvort að ættum ekki að taka hann áður en förum út. Ég held að sé eina í stöðinni. Ætli það sé ekki eitthvað. Þetta er svona, minnum að pínu að Night Op, sko. Þetta er paper article from 1928. Why would Agatha want me to see this? Þetta er alltaf hann eitthvað sem að tengist, sko, þetta er gamalt mál sem að tengist. Náum við ekki að taka hnífinn? Jú, ég held það. Förum inn. Tökum hnífinn. Við bara drepi löggu hennar hún kemur. Og svo bara drullu okkur út um gluggann. Ég held að það sé einu stöðinni. Það er saman morgun gerir. Hann þrumaði þessi bara út um gluggann. Þannig að við hljótum bara að gera það líka. Ekki getum við farið út um útdyra hurðina. Escape. Við erum búin að prófa stay oft og það er bara, það er ekki gengið. Há mæti löggan. Þannig að ég held að við endum þáttinn á þessu en við horfum allan þetta cutscene. Sjáum hvað gerist þegar lögregla mætir. New York Police, anybody there? Hey Kevin, call an ambulance. There's a body on the floor. Já, lík á gólfinu. Herðu, þá bara segjum við þetta gott. Takk hérlega fyrir mig og sjáumst næsta þetta.